Uyabona nina? Hey, anizazi into ezithelwa chu. Kufuneka manje xa ungumuntu ufumane umuntu ozawukwazi uconnecta naye. Abe passionate. Yibona indoda ekwazi ubetha pause. Incokolo uvela lizwi liqinileyo nawe linqokolayo. Hayi ngezithi ngawuphazamisa nje. Ichoka manga uqoma ndiphi napha nabethu. Uyaconnecta nalomuntu. Wothuka uzibona kunamadama ongazange uwabona tu zange kodwa lo muntu lona GSP uyibethe nca andiyazi ke ngoku nje sekwi-cameras ezingaka yakucaba asizukwazi ukwenza into zethu sihleli nje kukwi-hidden cameras ezisijongileyo. Ngoku sizawuphunguza kanti sifuna uphunguza qhiqo. Hayi sifuna uthetha sincokole sithethe kamama. Ngene abantwana. Hey like colors bleeding out of frame. We were bright but now